Lah, kenapa fikih itu digolongno ilmu dunya dan fuqaha disebut dengan ulama dunya. Padahal di dalam fikih itu juga menyangkut bahas masalah akhirat, menyangkut masalah ibadah. Kenapa dikatakan sebagai dunya? Jawabannya, ketahuilah bahwa paling minimal, paling akrab yang dikatakan oleh fakih di dalam masalah urusan akhirat, dalam masalah ibadah, niku adalah amal akhirat. Dalam masalah ibadah yaitu amal-amal akhirat niku hanya 3. Di fikih niku wilayahnya di dalam berbicara amal-amal akhirat niku hanya 3 hal. Siji urusan sholat zakat, siji urusan Islam, nomor 2 urusan sholat zakat, nomor 3 urusan halal haram. Niki sing wilayahnya fikih di dalam masalah amalul akhirat tengriku. Kalau urusan hak itu kan urusan dunia niku. Bisa dilajar pokok, yang penting mereka menggugurkan gak masalah. Kisos yang bersangkutan merelakan juga gak masalah. Hutang piutang ya urusan dunia kabeh. Sing hubungan kalian rubu'ul adat, rubu'ul ibadah gini ku namung sholat Islam, terus sholat zakat poso, terus urusan halal haram niku wilayah fikih. Itu pun yang dibicarakan di dalam fikih namung masalah ya urusan dunia tok, kulit tok, nggak sampai tembus dalam urusan akhirat. Contoh, kalau dalam puasa niku cukup penggaweane fakih sebagaimana dawuh Allah taala, "Ukhila lakum lailatas syiyami rafathul ila nisaikum kunna libasul lakum wa antum libasul lahun alimallahu anakum kuntum takhtanuna anfusakum wa taba alaikum wa fa'ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum wa kulu wasrobu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr." Ini pun tidak boleh makan, tidak boleh minum, tidak boleh kumpul jima mulai dari rofas, mulai dari subuh terus wa atimmu siyama ilal lahir sampai malam. Bunti kutok terus berbicara masalah perkara yang batalkan poso, gini ku melebuni sesuatu, melebuni benda terhadap jeruni, terhadap bolongan jeru. Tapi ketika puasa niku ngrasani wong mangga dalam puasa makane panggah wakeh seperti halnya tidak puasa ping 2 waktu poso ya ping 2, tidak puasa ping 3 waktu poso ya ping 3, bahkan enake melebihi seperti yang tidak puasa. Ketika puasa ada kolak, ada kopi, ada es. Nah semacam itu susah menutup. Padahal dalam hikmahnya puasa tembusin di akhirat juga gak ada apa-apanya. Ngoten lang ya. Sini bahas sah enggak ngoten tok. Apa lek sah enggak lek sah kok lek ganjaran ora mesti. Mulai sah terus marang tukang waktu poso rasan-rasan nglakoni perkara haram. Niku kan cara fikih posone pangkat sah kan ngoten tok sampean. Enggak sampai urusan iki diterima enggak posomu di akhirat ngene. Waktu poso yo mangan yo warak sak karepe dhewe niku yo urusan fikih sah ngoten tok. Terus di dalam masalah sholat, pokok yang penting dhek niku nglakoni syarat rukune, suci dari hadas, suci dari najis, menghadap kiblat. Walaupun nantinya berkeliaran kemana-mana, ke pasar, ke sawah, Daud. Pokok yang penting ketika waktu takbir itu hadir ya sudah sah, ngoten tok kan. Gak wajib qadha.
Tapi hal ini ya urusan sahnya, urusan dunia saja, urusan akhirat dipangkat dosa orang yang semacam itu. Lho kenapa kok dosa lho Gusti Allah dawuh wala taqrabus sholata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Kalau tidak khusyuk juga ada apa-apanya. Cuman fikih tidak bisa untuk berbicara soal khusyuk. Soal khudu. Kenapa? Luhu iku duduk bagiane njek fikih iku kudu njopo nahnu nu'maru bi hukmi dzawahir. Gur takhiri tok. Ngoten niki sing dianu fikih ngoten niku. Zakat nggih ngoten ngoten. Lalu dalam masalah halal haram ya kadang-kadang ya diapeki ngoten niku. Kita niku halal haram wis contohnya kaya SDSP ngoten mawon. SDSP itu kalau ditanyakan soal fikih, bagaimana kita menyumbang dan akan dikasih hadiah? Ya ora apa-apa to nyumbang dikasih hadiah. Ini tujuannya judi lah. Nah itu urusannya jero karo fikih kan bicaranya masalah itu ya. Lho tengri duluan nih. Mulane saya studi yang niku gur ngaji fikih tok akhire fasik. Kalau tukang rekayasa haram iso dadi halal, halal iso dadi haram. Niku saya studi, niku sing penggaweane ngoten sik waktu latihan belajar fikih niku. Waktu sekolah niku wis moro-moro kula aduh ngadeg nggih kanca-kanca sekarang saya menghalalkan SDSP. Siapa yang mau mengharamkan silakan. Ini udah hebat jadi ngoten ini. Nah ya, ini kajian ilmiah. Tapi ya seterusnya ya saya juga gak berani melakukan macam itu karena ya urusannya akhirat. Oke, gak masalah lolos gitu loh. Lolos kenapa? Wong sumbangan aja ora apa-apa to ngoten lho. Ya apik ae to. Nah niku sing anu nih. Mulane negeri iki diaturaken malih kalau urusan Islam. Wa amal Islam manapun Islam iku fiyata kalamu maka guneman sapa al-faqih fima ing dalem perkara ya sihu kang sah apa mamin iku saking Islam wa fi malan perkara ya sudukan rusak apa ma aimin iku saking Islam wa fi syurutilan dalam beberapa syarat Islam. Jadi lek cara Islam niku yang dibicarakan soal fikih bahwa maca syahadat ngene iki wis sah. Ngene tok. Kayak ngene iki sah Islami, iki ora kafir, ngoten nah. Ndak memperdulikan walaisa lan ora ana apa fikih ku yaltafitu ngene. Walaita yaltafitu noleso apa fikih fi dalam Islam ila lisan, angin maring lisan. Yang dibicarakan fikih soal Islam ya pokok lisan itu maca kalimat syahadat mergo apa dawuh Kanjeng Nabi umirtu an uqatilan nas hatta yashhada alla ilaha illallah wa anna muhammadan rasulullah hatta yashhadu umirtu an uqatilan nas hatta yashhadu alla ilaha illallah anna muhammadar rasulullah wa in qaluha asamu min dimaihim wa amalihim. Kalau dia sudah mengucapkan dua kalimat syahadat ya wis Islam, rabi karo wong Islam ya oleh, ya sudah dapat warisan. Sudah gak bisa hartanya dirampas, juga tidak bisa dibunuh. Nah ini kulesane, tapi gak roh kalau memang dia itu masuk Islam hanya karena untuk menyelamatkan dirinya, ngono ya. Nah, biar boleh rabi, biar boleh dapat warisan, itu fikih gak berbicara soal niku, ngoten lho. Nah, wong jabone sik lahire Islam kan wis wah niku ora niku gur perlindung tok lho wiro atine ngoten malian. Paham ya? Nah niki wa amal qalbu anapun tawi qalbu tawi atiku fa kharijun keluar jaba metu an wilayatil faqih saking wilayahe faqih. Ati urusan masalah urusan hati ini lek maca syahadat itu hanya berlindung biar tidak dibunuh, biar hartanya selamat. Niki bukan urusan oke. Kenapa? Li asli Rasulillah sallallahu alaihi wasallam krana ninggal kini niku nyingkrih niku aslun niku asale nyingkrih ndelik.
Kanjeng Nabi kok bahasa nyengkrih niku ya ora pas. Ya wis ninggalke ngono ae ya. Ayo nyengkrih Kanjeng Nabi wis Kanjeng Nabi kok nyengkrih ngono ora pantes ngoten iki. Ali asli Rasulillah bahasa sing bener terus pundi asal. Delik menghindar ya. Ya ninggalke ngoten mawon ya. Lah sampean duwe bahasa sing apik ya sampean gawe bahasa sing apik ngoten. Lah bahasa kasare Jawa niku nyengkrih ninggalke nyengkrih. Ya asli Rasulullah krana ninggalke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam arba pasuyufi ing pira-pira wong kang duweni pedang. Waas alihatahu wa fi nisbatin arba susub wasultanat wasultanati wasultanat arba pasulah sultanata lan ing kekuasaan anggo saking kolbi. Jadi Kanjeng Nabi niku meninggalkan urusan kekuasaan, urusan masalah pedang niku dari hati. Aku meninggalkan dari hati, melepaskan, memisahkan, misahkan dari hati. Dipisahno dari hati, jopo ya jopo, jero ya jero. Hai sukola ing dalam sekiranya dawuh saka Kanjeng Nabi, hala sakokta kenapa ora bedah sira an qalbi saking atine maktul oleh misakan mang liladzi maring wong ya oleh dawuh liladzi maring wong potala kang mateni sapa alaziman ing wong takalama kang ngomong sapa man bi kalimatil Islam lan kalimat Islam muktadiran khali alasan bi ana kelan temestune mantakalama iku kala ngucap sapa se mantakalama zalika mengkono kalimatul Islam min khaufis saifi saking wedi pedang bal yahkumu balik ngukumi sapa al-faqih bisihatil islami kelawan sai Islam tahta dilali suyufing dalam misore iyub itu berlindung pada pedang ma'anahu serta temen seni kelakuan niku yulamu dan meruy apa an-nasaif iku lam yuksaf ora den buka lau krana arai saif apa aniati saking niati wong nyate maktul walam yadfa lan ora nolak apa saif angkol bi saking atine maktul gisawatal jahli ing tutupi kebodohan wal kiarati lan kebingungan walakin nahu tapi ini fakih kumusyirun aweh isyarah ala sahibu syef fa inna syef maka temusine pedang kumumtadun dan uluraken ila raqabatihi maring awa-awaane maktul wong wal yada lan temusine tangan iku mumtadun dan dawaaken ila mali maring bondone wong wa dzul kalimatu tai kalimah la ilaha illallah bil lisani lan lisaniku tak sumu asama yak sumu ngreksa apa hadil kalimah raqabatahu ing awa-awane wong wa malakulan bondone wong wa zalika uta mengkono taksum iku fid dunya ing dalam dunya. Jadi urusane Islam fikih niku namung berbicara Islame niki sah, Islame iki rusak, iki netepi syarat. Tapi yang dipandang oleh fikih hanya lesannya saja, tidak tembus di dalam hati. Karena Rasulullah memisahkan orang-orang yang punya pedang dan kekuasaan membunuh dipisahkan dari hati. Buktine Kanjeng Nabi dawuh datang Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid itu ketika dalam peperangan sampai duel hampir Usamah dibunuh. Begitu kesempatan Usamah menang akan membunuh kepada orang tersebut, wong ini ku arep dipateni terus ngomong la ilaha illallah.
asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Nah, kali sama langsung dibablasaken mawon. Pateni ae. Lho sedaya dipateni matur nang Kanjeng Nabi. Qala zalika min khafis sauf. Niku tadi Kanjeng Nabi bari nangkaku gak melok-melok. Napa wong maca kalimat syahadat kok pateni? Lho kala zalika min khafisat niku krana wedi pedang mawon Kanjeng Nabi niku gak Islam temenanan niku kan ya. Menghindar dari dipateni arep dipateni langsung muni syahadat. Kanjeng Nabi dawuh ala sakoptan qalbihi lil ala sakoptan qalbihi napa awakmu ora buka atine ae ben terus tujuane dhek apa Nah, dan niku akhire Usama niku menyesal banget karena telah membunuh orang Islam betul. Nah, orang Islam dalam lahiri. Nah, beliau jawab, itu ngomongnya hanya karena melindung dari dibunuh saja. Kanjeng Nabi bangga. Ayo, awakmu ora apa-apa awakmu buka atine terus tujuane ya. Ya mboten lha iya kok mero-mero menfonis. Nah, ini berarti Kanjeng Nabi memisahkan urusan pedang karo urusan hati. Lek selamat wis moko kalimat syahadat yo selamat mboten mawon. Lah urusan atine iku urusane Gusti Allah, ngoten lho. Lha niki kan berarti fikih niku tugasnya hanya di dalam urusan dunia ben selamat saka dunia ngoten tok dunia tok. Lah di akhirat iku dudu urusane fikih, urusane atine. Apakah kamu mengucapkan 2 kalimat syahadat itu memang betul-betul untuk meyakini kebenaran Islam? Meyakini bahwa Nabi Muhammad utusan Allah, apa memang untuk berlindung biar selamat. Nah, niku urusane akhirat, ngoten. Fiku akhirat, tasawuf niku sing bahas. Bukan masalah oke. Ngoten. Bal yakum al-faqih bi sikatil Islam takta dilali suyuf. Akan tapi fikih niku sudah mengatakan Islamnya sah walaupun dia dalam perlindungan atau hanya berlindung dari pedang. Bu berlindung atau tidak berlindung, pokok yang penting maca kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammad rasulullah ya panggah sah ngoten lho. Seperti orang suami mengucapkan pada istri, "Kowe tak tolak tuki." Tujuannya berat gak nolak. Nah, saya ini kesana bojone wis nolak, ya wis dikapak-kapak ya ora kena. Jadi urusan bab oke lho, kula mboten tujuan nolak. Mau masalah tujuan gak tujuan itu duduk urusan oke, jelas tujuanmu kan kowe wis njatuhno tolak ya wis. Ngoten lho. Demikian pula di dalam masalah jual beli. Panjenengan wis dodol tenuku wis oleh ki pira 5.000. Ah, iki pira wis 5.000 terus barono sing dituku. Nah wis sak halal. Malah memang sing dodol lho iki mangko tak dol 5.000 to. Ah iki mang jenenge iki regane iki 50.000 iki. Wonge diceluk. Niki boten saged. Cara peke menang. Ngoten lho, lu kok keliru, Pak keliru ya apa ora sampean wis oleh 5.000 ya wis. Nah, cara fikih, tapi nek cara tasawuf ya man aqala nadiman aqalallah aqala asaratahu yaumil qiyamah. Sapa-sapa wong sing mengurungkan pada orang yang menyesal, mongko kesalahannya akan diurungkan karo Gusti Allah dina kiamat. Niku urusan tasawuf, ngoten. Cara fikih ya wis. Jaluk mana ya ora iso ngoten lho. Karena wis formal. Padahal ma'annahu yu'lamu annasab lam yuksaf lahu aniyatihi. Padahal untuk pedang ini enggak bisa membuka di hatine ini enggak iso. Apakah dengan dipedang terus menderu hati ini? Walam yadwa qalbi syawatal jali juga pedang itu tidak bisa menolak wafi kira wafi nisbatin lam yarfa. Ora iso ngilangi, ora iso nolak. Congkot tutup kebodohan, artinya walaupun toh niku di
pedang ya tetap kita masih dalam keadaan bodoh, orang ngerti apakah itu orang baik atau tidak. Bahkan orang-orang yang meyakini bahwa Allah Tuhan itu Allah, pengiran itu si Allah, Nabi Muhammad utusannya Allah, cuma gak mengucapkan kalimat syahadat di dalam formal di hadapan orang, ini sih tetap dihukumi murtad di hadapan orang. Diarani kafir sehingga boleh dibunuh dan gak boleh nikah, walaupun aslinya di hadapan Allah tetap muslim. Lho ngene iki sing repot kadang. Dan sebaliknya kata Allahu Akbar, balik Allahu Akbar. Atine gur golek nasi bungkus ya ngene. Ya ora ngerti ngene. Tapi fakih hanya bisyarah bahwa terhadap orang yang punya pedang, bahwa pedang itu bisa diarahkan kepada orang yang tidak Islam, tangan bisa kita gunakan untuk merebut hartanya orang kafir. Nah, sedangkan kalimat la ilaha illallah itu mencegah untuk membunuh orangnya dan mencegah dari merampas hartanya. Nek ngoten tak oke. Lah, wahil kalimah bil lisan. Jadi kalimah niku dengan lisan bisa mencegah, bisa tak sumuraqabatahu wa malahu, bisa melindungi nyawanya, bisa melindungi hartanya. Madamat lawraqabatul amalun, selama dia masih punya nyawa, selama dia masih punya harta. Setelahnya tidak punya nyawa, tidak punya harta, alias dead, yo kayak gunane wis kalimat syahadat asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna Muhammad Rasulullah, dan perlindungannya juga sudah tidak ada gunanya. Lho ini lho sing dimaksud fikih di dalam Islam urusan ini dunya tok. Lah lek wis mati enggak ono urusan iku dilindungi atau tidak dilindungi, tapi urusan hati. Makanya kan ya Islam mengatakan yakhruju minan nar man kana fi qalbi dzarratun minal iman. Saged paham? Tapi ya kudu ngerti fikih, ini halal haram iki harus boleh gini, boleh gini, tapi kata boleh itu bukan harus dilaksanakan. Salat niku nggih batese niku sing sah nutupi aurat wong lanang ya antarane udel karo dengkul. Wis niku tok. Tapi lek sampean lakoni salat antarane udel karo dengkul, salat kolor ngoten tok ya ora duwe sopan, ora pas ya. Nggih, niku fikih. Nah, fikih niku selain zakat itu ora kewajiban sedekah kecuali pada orang yang sangat membutuhkan dan panjenengan duwe kecukupan 1 tahun. Itu ora kewajiban. Tapi pantes apa ora ngeten tok niku urusane pantes ora kudu urusane fikih. Dan fikih niku nang batasnya makanya fikih niku dalam aku akan berperan ketika saling rebutan, saling menuntut hak. Dalam masalah urusan warisan misalnya, ketika sama-sama menuntut, maka harus berbicara soal fikih. Yusikumullah fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain. Wong lanang 2 kali lipat daripada wong wedok. Akan tetapi ketika tidak di dalam urusan persengketaan, wis padha islah ngono ae enggak masalah, ora usah dibagi. Yusikumullah fi auladikum lidzakari mislu hadzil unsayain. Saiki bagi padha itu-ituan piye, ngoten. Niku masuk ini dalam faman khafa min musin janafan au islam fa aslaha bainahum fala isma alaih. Faman khafa min musin janafan, nek kuwi khawatir sing wasiat itu akan melakukan dosa, au isma janafan aku menclek, kalau khawatir mbok sing wasiat iku menclek atau isman melakukan dosa, fa aslaha bainahum, maka kita sudah akan damai saja. Para ismail nutup belum gak apa-apa, penak pun. Dia utang, itu pakai wajib nyaur. Nah, tapi lah kita ikhlas, ayo
ora usah tak sahur ya wis ora apa-apa. Iki gak masalah ta. Oke wis gak nuntut ngoten lho. Walizalika karena are mengkono tak sumur rokobatu malam madamat lau rokobatu mamalun to nih wa menjalika karena mengkono hadir kalimah bilisan tak sumu dilasan akan mereksa tak simu betul tak sumu tak simu qala sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam umirtu den perintahkan ingsun anu qatilah yang merangi sapa ingsun ana saya menungso hatta yaqulu sing ngucap sapa nas la ilaha illallah idza qaul fa idza qalu ha maka dalam mari kali ngucapaken sapa nas ing la ilaha illallah faqad asamu maka teman-teman neksa sapa nas min jimaim saking harap ketin nas wa amalihim lan bondone nas ja'alah dadiaken sapa Kanjeng Nabi asar zalika ing labete mengkono-mengkono la ilaha illallah fidhami ing dalam getih wal mali lan bondo tapi wa amal akhirah alapun ing dalam akhirat faratan iku faratan fa mengko manfaati ing dalam akhirah apa alam walu bondo bal anwarul qulubi balik utahe kang manfaat iku cahayane pira-pira ati wa asrar walan sirine ati wa ikhlasu lan ikhlasi ati. Sementara walaisa lan ora ana apa zalika mengkono-mengkono anwarul qulub wa asraruha wa ikhlasuha iku min fanil fikhi saking fahne soal fikih. Kanjeng Nabi dawuh umirtu an qatilan nas, saya diperintahkan untuk merangi menungso hatta yakulu sehingga manusia itu mengucapkan la ilaha illallah. Fa iza qaluha ketika dia sudah mengucapkan la ilaha illallah faqad asamu min dimaihim wa ambalihim maka mereka niku melindungi dirinya dari dibunuh dan dari dirampas. Niki banyak yang salah paham. Seakan-akan dawuh umirtu anu qatilan nas hatta yaqulu la ilaha illallah bahwa manusia-manusia yang tidak mengucapkan la ilaha illallah perangi kabeh sampai maca la ilaha illallah. Tidak seperti itu. Lek ngono berarti yo kita malah hidup dalam perang terus, mboten semacam itu. Lalu bagaimana? Umirtu an qatilan nas hatta yaqulu la ilaha illallah itu artinya legalitas perangan yang sudah ada penyebabnya perang itu sampai dia masuk Islam. Berarti kalau masuk Islam tidak boleh diperangi, tapi kalau tidak mengucapkan kalimat syahadat bukan berarti diperangi. Krono umirtu an uqatilan nas niku ketika ada penyebab untuk perintah perang. Kapan penyebab perintah perang? Yaitu satu ketika mereka merangi. Nek mereka merangi kepada kita, tidak merangi kepada kita, niku gak boleh. Menurut A'immatus Salasah dan Muqabbilul Al-Hadar Imam Syafi'i. Tapi nek cara Imam Syafi'i kalau sing adhar panggah diperangi karena kafirnya. Nah niki lek di terapno di Indonesia kayak mazhab Imam Syafi'i malah justru radikal bahaya dalam hal ini. Jadi kita pakai oleh Muqabbil Imam Syafi'i, Muqabbil Azhar dari Imam Syafi'i dan kaulnya A'immatus Salasah bahwa perangan itu bukan untuk bukan karena kekufuran, tapi karena melindungi diri
karena menolak untuk diperangi. Hal niku nampak dalam wasiatnya Rasulullah dalam perang Mu'tah. Perang Mu'tah niku perang pada tahun 8 Hijriah yang sudah paling akhir. Kanjeng Nabi sudah meh wafat 2 tahun lagi. Di mana dalam perang Mu'tah niku berwasiat tidak boleh membunuh orang ahli sauma'ah, wong-wong sing ibadah di gereja. Rasulullah melarang membunuh wong tua sing haman, sing wis tuwa, syekhon. Rasulullah larang membunuh wanita. Rasulullah larang membunuh anak-anak kecil. Kalau di sini perangan kepada orang kafir itu dilakukan karena kekufuran, mestinya sekalipun toh ibadah di gereja kan yo wong kafir boleh dibunuh. Ternyata Rasulullah melarang. Kalau karena dia itu kafir. Kalau karena kekafiran wong tuwek pun yo boleh dibunuh karena dia kafir. Tapi oleh Rasulullah kok tidak boleh. Kalau karena kafirnya wanita pun juga harus dibunuh. Karena apa? Karena dia kafir. Tapi ternyata oleh Rasulullah kok dilarang untuk dibunuh. Kalau orang yang dibunuh tersebut karena kafirnya, tentu anak kecil pun juga dibunuh. Karena anak kecil ya kafir. Tapi kok oleh Rasulullah dilarang. Berarti pembunuhan, peperangan bukan karena kekafiran. Lah, mereka yang ditolak, mereka yang tidak boleh dibunuh itu karena mereka tidak mampu untuk tidak mengganggu kepada kita. Cara wong sing ahli ibadah nek semaah sing menyendiri itu tentu tidak akan merangi kepada kita. Kedua, wong tua wis ora kuat perangan. Ketiga, anak kecil juga enggak mampu, wanita juga enggak mampu merangi, makanya tidak boleh diperangi. Kecuali kalau memang wanita-wanita sing dogdeng jaduk kok merangi kepada kita, ya harus diperangi. Soalnya wanita-wanita sing jaduk niku seperti Diayu Pungkir, Dewi Sambi, Mantili, Mesin. Dan itu senajan wedok-wedok jaduk itu merangi, itu kena diperangi. Terus napa loka-loka iki. Lha ngene iku, lha walaupun wedok diperangi mergo iso merangi ngoten. Berarti lek ngoten kita diperintahkan merangi itu kepada orang yang merangi. Makanya dawuh Allah, qatilul musyrikina kafatan kama yuqatilunakum kafah. Perang ono seperti dia merangi. Wala tuqatiluhum indal masjidil harami hatta yuqatilukum fih. Jangan kamu perangan mereka, mateni mereka di Masjidil Haram hatta yuqatilukum fih, sehingga dia merangi kepada kamu. Lho niki. Bukan karena kufurnya, tapi karena merangi dia ya gitu. Senajan wong Islam mai wa jazaa'ul ladzina yuharibunallaha wa rasulah, deniku ayu salabu wayu harabu dibuang, wayun fau ditalib lan dibuang. Makanya karena dibuang orang-orang yang merangi pada Allah dan Rasulnya, akhirnya Indonesia memutuskan orang-orang yang tergabung dengan ISIS tidak boleh kembali ke Indonesia. Kewargaan Indonesianya dilepas. Sing menyesal harus balik maneh. Harus balik maneh tetap gak boleh. Dia sudah mengundurkan diri dari Indonesia, ingin membuat negara sendiri ya. Saiki katang kabut ya wis karepmu nang ndi karepmu ngoten. Iku diantarane. Nah, untuk orang-orang yang merangi
kepada orang Islam bukan karena merangi karena negara. Karena merangi negara niku ya musuh itu orang Islam tapi musuh negara. Arek ngoten tok. Nah, sing diperangi niku kafir harbi. Nah, untuk kafir di Indonesia itu kafir apa? Bukan kafir harbi, bukan kafir zimmi, bukan kafir muahad, bukan kafir musta'man. Tapi apa ya non Islam mboten tok. Bukan harbi karena memang gak merangi. Sebab Indonesia itu negaranya negara bangsa, bukan negara agama. Bukan kafir zimmi karena ya gak bayar pajak kepada kita dengan menempati di tanah kita, akan tetapi ini milik bersama, Indonesia milik bangsa. Juga bukan muahad karena memang tidak ada gencatan senjata. Yang perlu dipahami. Lah konsep zimmi muahad harbi niku berada di daerah yang memang miliknya orang Islam, seperti daerah Sam yang sudah diwakafkan pada orang Islam.